Nuummi qinersisartunik ataatsimiititsinermi immikkoortut pingajuat maanna aallartilerpoq. Partiit sassartitartik taasereerpaat, tamassi tikilluaritsi. Maanna tassa una immikkoortoq kingullersaavoq, maannalu Arsummiit apeqquteqartoqassaaq. Cecilia Hansen, 73-inik ukioqarpoq, uia aalisartuuvoq. Ceciliallu oqaasii naapertorlugit qinigaaffimmi uani Arsuk ataasiaannarluni kommunalbestyrelsiniit tikinneqarnikuuvoq. Ukiullu sinnerini tikinneqarnikuunani. Qinigaaffiup sinnerani nunaqarfik tassa orninneqaqqinngilaq, Cecilia Hansenilli aajuna apeqqutaa. Paasisinnaaneq ajorakku sooq aqutsisugut pisinnaatitaaffeqanngippallaartut. Tassami taakkuupput uagut saaffissagut, kisianni saaffigigaanni suna tamarmi Nuummut nassiukkuni nassiuteqqaassooq. Sumorujorujussuaq akineqarnavianngillat. Ilaanniluunniit immaqa akineqarneq ajorput. Tassa ila nunaqarfimmut aqutsisunut tunngatillugu oqartarnerattut Sissiakasiup Noah kisiat oqartussaaffigaa. Taava sooq nunaqarfimmut aqutsisut pilersinneqarsimanersut paasisinnaanngilara piginnaatitaaffilernagillu. Taanna paaserusunnaqaaq. Aap. Tassa nunaqarfinni aqutsisut qaammammut akileraareerlutik 3000 kroninnattarput. Arsummilu nunaqarfinni aqutsisut pingasuupput. Sermersuumi nunaqarfimmi aqutsisut immikkut 2,1 millioner koruuninik immikkoortinneqartarput. Aningaasalli nunaqarfiit siulersuisuisa sisamaasuni agguaanneqartarlutik, tassa Sermersuup iluanilu nunaqarfiit sisamat immikkoortinneqartarput taakku 2,1 millioner koruunit. Siullermik Nunatta Qitornaaniit Mikael Ludvigsen, qanoq ilillusi nunaqarfinni aqutsisut Kommuneqarfik Sermersuumi oqartussaaffii sukkanerusumik naammassineqarsinnaasorigut? Lissappat. Tassa uagut Nunatta Qitornaani ilisarnaatitut taanna ersarissiartuinnarpoq. Uagut qangatut kommunit ataasiakkaat taakku 18-it uterteqqinnissaat suliniutigigatsigu aamma taanna suli ingerlatiinnassavarput. Tassa ungasissumik sullinneqarneq akisuuvoq. Aammalu tupiginngilara taama annikitsivissumik nunaqarfiit sinniisigisaat taamatut qaammammut pisartagaqarsimassappata. Ilungersunarunartorujussuuvoq uagutsinnut naleqqiullugu, allaat uanga oqarsinnaavunga utoqqalinersianilinnilluunniit annikinneralaarsuarmik pisartagaqarput. Aap. Taassuma saniatigut isumaqarpunga pisussaaffilertariaqarigut akisussaaffimmik, taamaattumik akisussaaffimmik tigumiaqarpata aamma akilersinnaasariaqarpagut iluamik. Qujanaq. Aap, qujanaq. Taava una apeqqutigerusuppara, qanoq ilillusi sulinerat sukkanerusumik pilertorsinnaasorivisiuk? Tassa akunniliuttuinnartut inissisimasutut uanga isigisarpakka, isorliunerusut, Paamiut, Tasiilaq, Ittoqqortoormiut taavalu nunaqarfiit. Taakkua suliaat tamarmik illoqarfinni anginernut ingerlateqqinneqartarput. Taamaattumik annerusumik akisussaaffiliisinnaaneq isorliunerusunut. Uagut taanna aamma ilisarnaatigaarput ikinnerussutilinnik aamma assigiimmik kikkulluunniit assigiimmik piginnaatitaaffeqarnissaa aamma tassaniippoq. Qujanaq. Aap, qujanaq. Taava Siumumiit Martha Abelsen. Siumumi pingaartittorujussuuarput inoqarfinni assigiinngitsuni oqartussaasut qanimut innuttaasunut suleqateqarnissaanut pilersitsiortornissaq. Pingaarutilipilorujussuuvoq qanimut ulluinnarni naapittakkat. Suunukua ajornartorsiutit taakkua oqariartuutiginiaraat. Siullermik nunaqarfinni aqutsisut kommunalbestyrelsimut taliupput innuttaasunut apuussisartuullutik, utimullu aamma utertitsisartuussallutik eqqartugassanik qaqitsisartussat. Pinngitsuunngivilluni qinigaaffiup ataatsip ingerlanerani pilersaarusioqqissaakkamik nunaqarfiit qaqugukkut tikinneqartussaapput. Taakkua nalunngeqqissaarpaat inuussutissarsiornikkut suut ineriartortinneqartariaqartut, meerartamikkut atuariartortussat eqqarsaatigalugit qanoq pilersaarusioqatigiittoqarsinnaanersoq. Aap. Ja. Taava qanoq iliorlusi Arsummi aqutsisut, immaqa nunaqarfinni aqutsisut pisinnaassaat annertunerulersissavisigit? Nunaqarfinni Tassa kommunalbestyrelsi taannaavoq nunaqarfinni aqutsisunut ataasiakkaanik piginnaatitsissunnik tunniussisussat. Kommunalbestyrelsi tamarmiusup taakkua tulleriinnilersorneri imaanngitsoq sportiinnarmut tunngasut, imaanngitsoq nuannaarniutaannarmut tunngasut, kisianni ulluinnarni ingerlatsinerminni tunngasut, taakkuninngaanniit apuussisartussatut isumaqatigiissuteqarfiginissaat piginnaatitsissut kommunalbestyrelsi tunniuppagu, taakkununnga pisussaaffik tunniunneqassaaq. Qujanaq. Taava Atassummiit Ewert Geisler, ilissi qanoq isumaqarpisi nunaqarfinni aqutsisunut tunngatillugu? Nunaqarfinni aqutsisut saaffiginnissutaat eqqarsaatigalugu erseqqissumik akisariaqarpoq, siullermik oqaatigissavara Atassut partiiuvoq inoqatigiutillugu suliniuteqartuartoq. Taamaattumik kommunalbestyrelsimi ilaasortaateqarnissaa matumani pingaaruteqarluinnartoq kingumut erseqqissarneqarpoq. Sulianik tunngatillugu akinialiusaartarneq pituttugaavoq. Ugguunakkut suliap suliarineqartarnerani tunngatillugu inatsimmi erseqqissumik piumasaqaataavoq ullut tallimat qaangiutsinni suliaq akineqartartussaasoq. Tassuunakkut erseqqippoq aamma nunaqarfimmi aqutsisut saaffiginnissutaat allatulli piaartumik akineqartariaqartut. Sutigut tamatigut naammattoortuartarput, naammattoortuartarparput allaat saaffiginnissutut ukiup ataatsip sinnerlugu utaqqisinneqartartut. Taava qanoq ilillusi ilissi qulakkiisavisiuk ullut tallimat ingerlaneranni akineqartarnissaa? Inatsimmi allaqqareerpoq. Taassuminnga inatsimmi unioqqutitsineq aamma pisussaaffik tunngavigalugu ilisimatinneqartussaavoq. Assersuutigissavara aamma Tunumi ila pissutsit ima ilungersunartigipput, utoqqaat illuiluunniit qinikkani alakkarneqarneq ajorput. Inuussutissarsiortut atuagaq alakkarneqarneq ajorput. Massakkut inuussutissarsiortut sakkuit atugaat nungusarneqarput. Aap. Sumi arlaannik pisussaaffimmik qiviarneqarneq ajorami. Aap. Taava ilissi tassa kommunalbestyrelsimi uani eqqartorneqarput tassa taliusut nunaqarfinni aqutsisut. Qanoq ilissi tali taakkua atorluassagassiuk? Tassaniipput tali atorluarniarutigu oqarpunga inatsimmi tunngaveqarluta sulivugut. Inatsimmi tunngaveqarluni manna nuna sanarfisaavoq. Taakkua unioqqutinneqartartussaanngillat pitsanngorsaanissamut Atassut kommunalbestyrelsimi pisariaqartinneqarluinnarpoq. Taava tassa imatut isumaqarpusi illoqarfissuarni maani Kommuneqarfik Sermersuumi innuttaasut 23.000 missaaniipput. Taava nunaqarfinni innuttaasut Arsummi ikittunnguullutik taakku puigorneqassanngippata taava qanoq? Oqareerpunga ila inatsimmi toqqammaveqarluta sulivugut. Taanna paasineqartariaqarpoq. Inatsiseq massakkut atuuereerpoq. Aap, sullissinerlunneq taarserneqartariaqarpoq sullissilluarnermik. Aap, qujanaq. Taava Inuit Ataqatigiinnut Else Olsvig Brandt, nunaqarfinni aqutsisunut qanoq iliussavisi? Qujanarujussuaq. Siullermik oqaatigissavara 2020-mi tassa coronap nunatsinni eqqunneqarnerata nalaani angalaniarnissaq imaannaasimanngilaq. Kisianni taamaakkaluartoq 2020 aasap ingerlanerani borgmesterip Arsuk aamma tikippaa. Taava nunaqarfinni aqutsisut qaammatit pingasukkaarlugit ataatsimeeqatigineqartarput. Tassanilu aamma iluminni aningaasat taakkua 8 millionit illikartinneqarnikuusut iluminni isumaqatigiissuteqarlutik agguataartarpaat pingaarnersiuineq aallaavigalugu. Taava aamma oqaatigisinnaavara nunaqarfinni aqutsisut aamma imaattoq Nuummut tikisinneqartarput tassani aningaasatigut missingersuinikkut suliniutit aallartikkaangata. Imaappoq qanimut suleqatigineqarnissaat taanna pingaartittorujussuuarput. Kisianni sooruna Cecilia Hansen oqarneratut sivisoorujussuarmik utaqqitinneqartartut innuttaasut akissummik pinissaminnik. Taannaqqissaaq uanga naluara sumi tunngaveqarnersoq. Kisianni nalunngilara suliniutit ingerlasut taavalu aamma qanimut suleqatigiinneq pilersaarusiornerlu qanimut aamma ingerlanneqarluni. Okay. Taava una assersuutigigaanni tassa uani immiussamik takivallaarami, Cecilia Hansen immiussaani. Ilaatigut Tummeqqat Arsummi ukiuni 50-ini atuutinneqarput asiusut, aserortertut, nutarterneqassanatillu. Amerlasoorujussuit Arsummi tikinneqarsinnaagaluarput. Qanoq innuttaasut Tummeqqanik atugassaritit pitsanngorsarneqassappata apuunneqartuartarsimammat nunaqarfinni aqutsisunut. Sulilu iluarsarneqarnatik. Qanoq sukkanerusumik maani aalajangeeqataasi immaqaluunniit sanatitsisinnaasorivissi? Siullermik oqaatigeqqaalaarusuppara bygdekoordinatoreqarpugut, tassa nunaqarfinni sullissisoqarpugut. Taavalu taakkua nunaqarfinni aqutsisut qanimut suleqatigivaat. Tummeqqat ukua pineqartut naluara kiap piginerai, kommuni piginerai imaluunniit innuttaasut nammineerlutik illuminut tunngatillugu piginerai. Kisianni soorunami suliniutit piaartumik qanoruna qulakkeerneqarnissaat pingaaruteqartorujussuartut isigaarput. Qujanaq. Taava Demokraatiniit Justus Hansen. Nunaqarfinni aqutsisut. Ja, taakkumilu Arsuk Pittu. Qatserisartut aamma kommunalbestyrelsimi minngaanniit pulaarpiinnikuuarput Arsuk. Ilumuunngilaq pulaarpiinneqarsimanngitsoq. Una aamma kisit tamaasa eertannatsiileqanngilaq Nuummi toqqaannartumik. Aamma Arsummi ilaakkua nunaqarfimmit aqutsisua aamma taakkua ukua sagertaa nammineq aamma aquttarpaat aamma. Aningaasartaqarpoq aamma nammineq budgetimi, aamma budgetimilu ilannguttarparput kommunalbestyrelsimut taakkua aqutsisunni. Suu, taava sunaana sumiginnarsimagissi Cecilia Hansen apeqqutaanut tunngatillugu ataasiaannartigooq tikissimavussi taassuma oqaasii naapertorlugu. Taamaasimassaaq, det må det være. Taamaappoq, ajoraluartumik. Uanga taanna takusinnaanngilaanga iluammeernertik. Aap. Taava ilissi qanoq nunaqarfinni aqutsisunut suleqatigiinneq ammanerusoq ingerlatilissavisi? Taanna ammaluaannarparput. Aasoqarta aamma bygdekoordinatoreqarpugut aamma toqqaannartumik suleraliinnarput taakkua. Taava toqqaannartumik aamma kommunalbestyrelsimut apeqqutaqartarput milaama. Aamma milaama bygge- og anlægs, hvad hedder den nu, udvalget. Suleqatigiittarpagut aamma ankaarujussuarmi. Så taanna iluamik paasisinnaanngilara suu taamaannersoq. Ceciliamut taanna apeqquginnarpoq. Taava tassa illit isumaqarputit nunaqarfinni ingerlatsinersi kommunalbestyrelsimi kusanartorujussuusoq naamassassasoq napaasi naamassartoq. Soorunami peqqittiisinnaagaluarpoq ilikkartarparput mila kisianni suliassaq qaniinersineq. Siunissami ilaana piarpiteqarpugut mila annertulilummik suleqatigiinnissaa. Ja. Aap, qujanaq. Taava Finn Karlsen, Naleraq. Nunaqarfinni aqutsisut qanoq suleqatigineqarnerusinnaapat? Ja, siullermik oqaatigissavara tassa Naleraq. Naleqqap ilisarnaatigilluarpaa nunaqarfinnik isorliunerusullu annertuumik sullissiniartuugami pingaartitsillunilu. Cecilia, qujan apeqqutinik ersarissorujussuarmik taanna paasivarput aamma Cecilia kisimi taamatut ajornartarsiuteqanngitsoq, Arsuk kisimi ajornartarsiuteqanngitsoq taamatut. Saaffiginninneri massakkut ajornartorujorujussuupput Kommuneqarfik Sermersuumi. Tassa Kommuneqarfik angisoorujorujussuugami ajoraluartumik sulisut immaqa ulapippallaarsimapput maani illoqarfimmi kommunimi sulisut. Taamaattumik akiniartarnerat kiaattorujorujussuarmik ingerlasarput ilaatigullu immaqa akineqanngitsoortarlutik. Taamaattumik kommunimi qinigaagut tamatta isumaqatigiissuteqartariaqarpugut, isumaqatigiissutigisariaqarparput nunaqarfiit kommuneqarfitsinniit, illoqarfiit kommuneqarfitsinniit minnerpaaffilerlugu tikinneqartarnissaat oqaloqatigalugit soorunami sinniisoqarpoq tamanna sullissisoqarpoq kisianni. Taakkua sullissisut tikillugit oqaloqatigalugit innuttaasut tikillugit oqaloqatigalugit paasisaqarfigalugit pitsaanerpaamik angusaqartoqarsinnaavoq. Taava qujan, taava ilissi tassa qanimut tikillugit suleqatigisarnissaanut aaqqutissatut isigaarsi. Aap, tassa kommuni tamaasa isumaqatigiissuteqarfiginiassavarput pinngitsoornata pilersaarusiartariaqarpugut qinigaaffik una tullinnguuttoq nunaqarfiit illoqarfiit qaqugu tikinneqartarnissaat pilersaarusiorlugu. Aap, qujanaq. Taava tassa Naleqqamiit Sisiukka Noah kisiat pinnagu nunaqarfik tamaat sullikkusupparsi. Qujanaq. Taava apeqquteqartussamut tullianut. Aap, tassa maani nikorfaqatigivara Mia Nielsen, taanna meeqqeriviit kiisalu aamma angajoqqaat suleqatigineqarneranut tunngasumik aperiniarpoq, unatuinnaq. Ja, tassa nalunngilarput tamatta MIO-p misissuineratigut angajoqqaat sumiginnaaneq annertoorujussuusoq aammalu atuarfimmi angajoqqaanut suleqateqarneq uali manna tusarparput qanoq siuarsarusukkisi. Kisianni una tikikkusuppara. Meeqqerivinni angajoqqaanut suleqateqarnerup qanoq pitsaanerusumik ingerlatinnissaa takorloorpisiuk? Tassami imaanngilaq meeqqerivinni, atuarfinni meeqqat kisimik sumiginnarneqarsimasut meeqqerivinni aamma taamaasimassagami. Qanoq ilillusi suleqatigiinneq annertuneq siusinaartumillu iliuuseqarneq qulakkeerniassavisiuk? Qujanaq. Meeqqerivimmi sullissineq pitsanngorsarneqarnissaa, Martha Abelsen, kommunimi qanoq iliussavisi? Siumuminngaanniit pingaartittorujussuuarput aamma siuliani eqqartorneqartut atuarfimmi atuartitaanermullu meeqqat qulakkeerinnilluakkamik iluamik ingerlanneqarnissaat. Taannali angussagaanni sapinngisamik siusinaartumik iliuuseqarnissaq taannalu pisarpoq meeqqerivimmiisitsinermi. Kisianni aamma nalunngilarput sulisoqarniarnikoq qanoq ajornartorsiortigalugit. Ullumikkut pædagogit aap atugassarititat pædagoginut pitsanngorsarneqarput. Kisianni tullinnguupput børnehjælperit, socialhjælperit, taakkutulli aamma aningaasarsiatigut ilungersunartorsiortut. Ikiortit ukiorpassuarni sulisimasut, qanoq isilluta pilersaarusiorluakkamik taakkununnga siusissukkut iliuuseqarnissatsinnut meeqqat eqqarsaatigalugit pikkorissaanerit ataavartut taakkuninnga ila kommuneqarfimmi imaassinnaavoq piginngikkigut, kommunini allani misilittagaqartut, taamaattumik kommunit suleqatigiinnissaat aamma misilittakkamikkut tunniusseqatigiissinnaanissaat Siumuminngaanniit pingaartittorujussuuarput. Taava qanoq iliussavit? Tunngaviusumik oqareernittut, ikiortaappata, børnehjælperiuppata, pinngitsoornatik pikkorissaanerit ataavartut ingerlanerisigut, tigumminniinnarsinnaaneq sulisunik taakkuninngali paarinniinnarnissamut pinngitsoornatik pikkorissarnerit aamma aningaasatigut aningaasarsinikkut malunnaateqartariaqarmata, sulisunik tamakkuninnga suliaqartartut peqatigalugit isumaqatigiinniarfigalugit qanoq aaqqiisoqarsinnaanerani tigumminniinnarsinnaanissaq anguniarlugu. Tassa MIO aamma eqqaagamiuk misissuinikuupput nalunaarusiorlutik Tunumi aamma atugassarititat naammanngilluinnartut. Qanoq ilillusi kommunimiit qulakkiissavisiuk meeqqerivinni meeqqat atugassarititat taavalu sulisut atugassarititat naammattumik uku taagugatit naammassineqarnissaat? Naammassineqassapput tulleriiaarinermi pinngitsoornani oqarpugut meerartatta atugaat pinngitsoornani kommuneqarfitsinni toqqissisimasuussaat tamakkiisumik. Taamaattumik taakku atugaat siulliunneqassapput pinaveersaartitsineq pinngitsoornani siusinaartumillu iliuuseqarneq kommunini allani atorneqalereersoq siammarlugu suleqatigalugit annertusaanissarput. Apeqqutaaginnarpoq kommuni qanoq piumassuseqartiginersoq. Tassanilu Siumuminngaanniit pimoorupparput pinngitsuunngivilluta piumassuseqaratta. Aningaasaleeqqissavisi? Taakkununnga aningaasaliissutit iluanni tulleriiaarinerit allanngortiterneqassapput. Qujanaq. Maannalu Nunatta Qitornaaniit Mikael Ludvigsen. Tassa qineqqusaarnitsinni annertoorujussuarmik meeqqat atugaat eqqartorpagut, aamma inuusuttuaqqat atugaat, aamma uppernarsiuarparput ila meerartagut anginerit inuusuttuaqqallu soorunami ullumikkut taamaattut annertoorujussuarmik atugarliortoqarpoq. Tassani uanga misilittakkakka malillugit nammineq ernutaqaatiga 23 ukioqarpoq, taavalu aamma ernutaraaq nukarleq marluinnarnik ukioqarluni. Uagut ilaqutariit ilutsinni meeqqerivinni ingammik attaveqarneq taanna uanga naammagisimaarpara. Taava tassa allanngortoqarnavianngilaq. Soorunami naammagisimaarinnittuaannarsinnaanngilaq. Kisianni uanga una tikikkusuppara, allannguuteqartoqartariaqarpoq ullumikkut annaasimasagut, meeqqat anginerit inuusuttuaqqallu amerlavallaaqaat sulilu annertuumik ilaartorlutik. Immitsinnut qiviartariaqarpugut aamma akisussooq, immitsinnut qiviarutta soorunami allanngortitsisoqarnissaa pisariaqartinneqarpoq pinngitsoorani. Sulisussat amigaatigineqarput. Qanoq sulisussat illit utoqqatsissutigiinnarsinnaanngilagut sulisussat amigaatigineqartut. Ingerlaqqittariaqarpugut aamma taakku sulisussat pissarsiarineqarnissaat aaqqissuuttariaqarpoq. Qujanaq. Taava Naleqqamiit Finn Karlsen. Ja, qujanaq apeqqummut. Tassa uanga meeraqanngilanga meeqqerivimmiisumik, kisianni ittuugama. Ullormit ilaanni marloriarlunga meeqqeriviliartarpunga. Meeqqeriviliaasillunga aallerlungalu. Sapaatip akunnera arlaleriartaqaanga. Pissutsit meeqqerivinni ila sulisut uanga nersorusoqaakka. Ilinniarsimanngitsunik amerlasuunik sulisoqarput. Ilinniarsimasut akissarsiat sulinermi atugaat pitsaannginnerput tunngavigalugu allamut suliffissarsiortarput. Taava sulisunik amigaateqalertarput, ilinniarsimanngitsunik sulisoqartarput allatut ajornartumik. Meeqqerineq imaannaanngitsorujussuuvoq. Nalunngilarput akisussaaf angajoqqaaniippoq. Kisianni angajoqqaat ullaakkut arfineq-pingasut missaanni meeqqeriviliassarput, ualikkut aatsaat suliffisoraaraangat sisamat missaanni aasarpaat. Taamaattumik meeqqanut sulisut akisussaaffimmi angisoorujussuarmik angajoqqaat sinnerlugit tigummiartuupput. Taava sullissineq qanoq pitsaanerulissavat? Sullissineq pitsanngortinniar-, Meeqqerivinnut sulisut atugaasa pitsaanerujorujussuarmik ullumikkut pitsaanerungaartumik periarfissittariaqarpoq, pitsanngorsaassariaqarpugut sulinermut atukkanik. Aamma nalunngilarput aningaasarsiatigut qaffaallakkaluarpoq kisianni amigarpoq uanga isumaga malillugu. Sulineq imaannaanngitsorujussuuvoq meeralerinermi. Taamaattumik meeqqanik sullissisut pitsaanerusumik. Kommunimi ilissi qanoq ilissavisi? Aap, kommuniminngaanniit tassa iseritta oqaloqatigiissutisariaqarparput uagut meeqqeriviit kommunimi akisussaaffigissagatsigit meeqqeriviit kommuni ingerlatarimmata. Taamaattumik sulisugut pitsanngorsaavigineqartariaqarput. Nersortariaqarput massakkut meeqqerivinnut sulisut ila ilinniarsimanngitsorpassuarnik sulisoqarput. Ilinniarsimasut allamut noorapput akikippallaaqigamik. Aap. Taamaammat utertinniartariaqarparput tamakku. Qujanaq. Taava Atassummiit Eva Geisler. Ja, Atassut nutaaliorpoq, aamma meeqqeriviit eqqarsaatigalugit, aamma angajoqqaat eqqarsaatigalugit. Uani ilinniartitsisut meeqqerisullu pisuutinneqartarnerat inissamininngilaq, akisussaaffik angajoqqaaniippoq. Taamaattumik Atassut massakkut pilersaaruteqarpoq angajoqqaanut højskolimi pilersitsissalluni. Tassuunakkut perorsaanikkut ajornartorsiutillu aamma kivinneqarnissaat aqqutissiuunneqassammat. Aap, allamik saapputit. Tassa naamik, uunga meeqqerivimmik sullissinermut eqqartuivugut. Aap. Angajoqqaat ullaaq arfineq-pingasunooruna sisamanut aatsaat aalleqqittarput. Meeqqerivimmiittarput meeqqat, meeqqat atugassarititaanni sulisut amigartarput. Qanoq ilillusi ilissi kommunimi iserissat aaqqissavisi? Aqqutissiulli taava tullianik. Uani aaqqiinissaq uanerpiamiippoq. Ila assigiinngitsutigut meeqqat eqqartorneqartillugit uani periarfissaasinnaasut ujartorneqartarput. Aamma tassani sulisussaaleqinermi sapiissuseqarlunga oqaatigissavara. Sulisussanik amigaateqartarnermi patsisaanerpaanut ilaavoq sulinngitsuukattartut pisariaqanngitsumik, ilaatigut putummassimanerup kingunerisaanik, ilaatigullu arlaannik peqquteqartumik. Taakkuupput suleruloortitsisut sulisoqatigiinnissaannut assigiinngitsunik pisoqataasartut. Tamakkua eqqartortariaqarpagut ammasumik paqumisuffiginagit. Aamma ugguuna perorsaasut akissarsiaat annikitsuararsuupput. Nalaaffeqatitsinnik qaffasipput, taamaattumik naleqqussaanissaq nalaaffeqatigut peqatigalugit ajukkuusaarata aaqqiinissaanut oqariartuuteqassaaq. Taava tassa naalagaaffiit suleqatiginiarparsi. Taava Inuit Ataqatigiit ilissi Inge Olsvig qanoq iliorniarpisi? Qujanarujussuaq, ilumoorpoq, sulisoqarnissap tungaatigut unammilligassaqarpugut annertungaatsiartumik sumi tamaani meeqqanut tunngatillugu. Kisianni taava uagut kommunalbestyrelsiminngaanniit ukua decentral pædagoguddannelse immikkut aningaasanik immikkoorfigitinnik, immikkoortitsinikuuvugut ilinniartut amerlanerusut pilersinniarlugit. Ajornartorsiuteqarpugut tassani. Ilinniarsimallutik naammassigaangamik taavalu taava namminersortunut aningaasarsiaqarneruneq peqqutaalluni taakkununnga nuuttarput, taavalu aamma inissaqartitsiniarneq tassuuna aamma inissaqarnissamut aamma, qanoruna, ajornannginnerusumik pisinnaagamik. Tassa nuuttarlutik taamaattumik uagut aaqqiiviginikuuarput imaasillugu assaat kialaartut meeqqanik sullissisunut taakkua tjenesteboliginik pisarumaartut. Taava uanga oqaatigisinnaavara meeqqat ukua tikissagutsigit. Meeqqat sullinnerani isumaqarpunga meeqqat toqqissisimasumik sullinneqarnissaa anguniarneqassappat taava assigiinngitsutigut iliuuseqartoqartariaqarpoq. Tassa imaappoq, siullermik angajoqqaanut siunnersuisarneq ersarinnerusoq pigisariaqarparput. Tassani iluaniilluni aamma meeqqap toqqissisimanissaanut isumaalunnermut soorlu uuttuutaasinnaasumik aamma ersarissunik. Sulisoqarniarnermut qanoq aaqqiiniarsarissavisi? Siumukkutuulli pilersaarummik tulleriiaallusi ingerlatsissavisi? Tassa massakkut immaqaluunniit. Taakkua sulisut pilersinniarlugit decentral pædagoguddannelsemik aningaasanik illikartitsinikuuvugut ilinniartut amerlanerusut pilersinniarlutigit. Taava aamma sulisut ataavartumik sulinissaat anguniarlugu inissaqarnissaat aamma qulakkeernikuullugu. Qujanaq. Taava Demokraatit Justus Hansen. Takanna. Jeg vil lige sige det på dansk her. Vi har oprettet flere og lavet flere daginstitutioner, der er moderne og der kan huse alle de børn, der egentlig er behov for. Men når man så siger, altså, at man har et hus, der er velfungerende og pæn, men indvendigt, så mangler I arbejdskraft. Ja. Altså, hvad Det er jo lige det. Jeg vil også med stolthed sige, fra Demokraternes side har vi slås meget for og egentlig fået igennem gennem finanslov mere løn til pædagogerne. Det vil jeg sige fra Demokraternes side. Der har vi nået et stort skridt fremad. Men stadigvæk igen mangler vi de varme hænder inde i de her flotte, flotte bygninger, som vi laver. Hvad vil du gøre fra kommunen? Vi vil gøre det, at vi, hvad hedder det, også igen med det forældreansvar, der også er. De starter jo der allerede med forældreansvaret. Og det er igen en mere intensiv familiebehandling her i kommunen. Få de her familier ind, som ikke er vant til egentlig at opdrage deres børn, og være med i det videre forløb med hensyn til at få overgang fra vuggestue til børnehave og videre til skolesystemet. Men kernen i problemet, det er jo, at velfungerende forældre, de tager jo på arbejde og giver deres børn til børnehaven, ja, hvor der mangler pædagoger. Ja. Altså, hvordan vil I prøve at tiltrække? Vi skal jo selvfølgelig prøve at tiltrække dem ved at give dem nogle ordentlige arbejdsforhold. Så første omgang har vi prøvet at give dem en ordentlig løn. Det gør vi jo også nu. Men selvfølgelig også give muligheden også for, at andre, som ikke er lige, hvad skal man sige, uddannet, men gerne vil arbejde inden for området, give dem bedre forhold inden for det, og give dem mulighed for at komme ind i, hvad hedder, vuggestuerne og børnehaverne. Og det gør man jo allerede i Kommuneqarfik Sermersooq. Det kan jeg med stolthed sige. Ja, så du vil ikke gøre noget? Jeg vil gøre meget mere endnu, som jeg også sagde før. Vi kan blive bedre og bedre hen ad vejen. Vi lærer de her ting, som egentlig er igangsat. Ja. Det er rigtig gode ting. Qujanaq. Taava apeqqummut tullianut. Tassa uani qinersisartut apeqquteqarnissaat sammigatsigimmi aamma. Niels Boasen, apeqquteqarniarputit nunaqarfiit, taama Kommuneqarfik Sermersuumi nunaqarfippaalussuaqarmammi. Taakkua nunaqarfiit suniarneqarnersut taamatut aperiniarputit taanna itisilernerulaarukku. Tassa ila Kommuneqarfik Sermersooq oqarneratut nunaqarfippaalussuaqarpugut. Tassanilu tikittarnerini assigiinngiiaartut sutigut tamatigut kinguussaaqqasut maani Nuummi aarlerinanngilagut. Soorlu assersuutigisinnaavara aamma sukisaartarfiusinnaasut tamakku amigaataasorujussuupput. Aammalu assersuutigerusuppara soorlu nunatsinni Nuup Kangerluani Kapisilinni, Kapisileqarfeqarpugut. Pisortatigoortumik nalunaarsuaq ataasiinnaq nunatsinni. Taanna paarineqanngilaq, asuli pineqarpoq. Uffariarfittut allatullu. Uffa nunatsinni Kapisileqarfituarput. Taanna qanoq ilillugu nunaqarfiit qanoq inerisarniarpisigit aammalu takornariarfiusinnaasut soorlu Kapiilleq qarsaatigalugit qanoq piorsarniarpisigit. Taanna ila Kapiilleq assersuutigivara eqqissisimatitaasinnaammalluunniit. Qujanaq. Aap, qujanaq. Siullermik akissuteqartussaq Siumumiit Martha Abelsen. Tassa siuliani Arsuminngaanniit apeqquteqartumik aamma sanilliullugu oqaatigisinnaavarput. Nunaqarfinni tunngasuni Siumuminngaanniit Kommuneqarfik Sermersuumi siammasittorujussuarmik pilersaarusiornissaq pingaaruteqartoq takusinnaagatsigu. Takusinnaavarput qitiusorujussuarmik aqutsinerup ilaatigut kingunerigaa, akisussaaffinnik arsaartuilluni, inuit tikkuunnartunngortillugit, ineriartortitsineq pissusissamisuunngitsoq. Meerartagut atuartuutigut eqqaaginnarsinnaavagut, ilinniartitsisut inissaqanngimmata sukkasoorujussuarmik asuliluunniit apersortitsiaannartut illoqarfimmut nussorneqartarput angajoqqaavininngaanniit peerlugit. Akisussaaffik taanna, corona nalaani ilinniartitsisut misilippaat, alimasissumik ilinniartitsineq iluatsilluartorujorujussuarmik. Taamaattumik eqqarsaatigeqqittariaqarparput meerartagulluunniit eqqarsaatigalugit nunaqarfinniit ukioq ataaseq angusinnaagutsigu angajoqqaaminiinnerannik sivitsorlugit. Taava alloriarneq pilersaarusiorneq annertunerujussuaq angussagatsigu. Taava tassa isumaqarputit taamaaliornikkut nunaqarfinni Ja, soorunalimi ineriartortitsineq annertusaqqinneqassaaq nunaqarfinni najugaqartut qinikkat tassanilu oqartussaasoq peqatigalugit kommunalbestyrelse ersarinnerujussuarmik politikkeqarnermigut pilersaarusioqatissaqarluni nassaassammata. Kapisilinnik tunngatillugu taalaarusuppara. Eriagisassaq pinngitsoornani Kommuneqarfik Sermersuuminngaanniit nuannaarutissarput kisiartaalluni taamaattut peqarnera nakkutilliisoqarsinnaanissaanik aamma kommunalbestyrelsiminngaanniit pinngitsoornata qaqitsisariaqarpugut, taannami eriagisassaq annaassannginnatsigu aamma. Aap, qujanaq. Taava Demokraatiniit Justus Hansen. Det er det der igen med, jeg kan lige nævne en rigtig god tiltale, vi har fået igennem i Kommune Sermersooq indtil nu. Det er, at 8. til 10. klasserne fra Ittoqqortoormiit, de behøver ikke at tage til Nuuk mere. De har vi vedtaget, og vi har fået gode lærere, uddannede lærere, ansat derop, så de ikke behøver at rejse til Nuuk væk fra deres familie og venner. Det er et rigtig god tiltag, vi har fået igennem. Igen ved at ihærdigt arbejde fra kommunalbestyrelsens side. Jeg vil også sige, at bygdebørnene, specielt også, der er, de kan afslutte deres 8. klasser ude i bygden, i stedet for at komme ind til byen for at tage 8., 9. og 10. Så får de også mere modenhed den vej igennem, og bedre læring den vej igennem. Jeg vil også sige, at vi også gør meget for kommunen, eller for vores lærere rundt omkring. Vi har bygget nye boliger, eller renoveret boliger til nyuddannede lærere, så de kan komme ud til bygderne og lære vores børn ordentligt op fra starten af. Men hvordan vil I udvikle bygderne mere, sådan så at folk fra bygderne ikke flytter til byerne? Vi har jo en bygdesektorplan også, hele vejen igennem. Der kan man jo slå ind og så sige bygd for bygd, hele vejen igennem, hvad der er planer og visioner, og hvad der er nået indtil nu også. Det er meget reelt læsning, og det synes jeg faktisk, alle partier skulle gøre, inden man begynder at sige, at der ikke bliver gjort noget for bygderne i Kommune Sermersooq. Qujanaq. Taava Naleqqamiit Finn Karlsen. Ja. Qujanaq, soorlu aallaqqaataaniit oqaatigaara Naleraq nunaqarfinnut iserluarnerusutut assut pingaartitsivugut. Mamianartupilussuuvoq massakkut nunaqarfiit isumagineqarnerat, inuerukkiartuinnarput, soorunami inuit namminneq piumassuseq tunngavigalugu nunaqarfiit qimassappassi taanna kiffaanngissusaavoq, kisianni nunaqarfiit periarfissallit periarfissaatigut piorsaavigineqartariaqarput. Assersuutigalugu immaqa Kapisillit eqqarsaatigaanni taanna oqaatigineqarpoq, Kapisileqarfik. Massakkut maanngaanniit taakkarterneqallattaartarpoq Kapisillit tungaanut aqqusinniarnissaq. Immaqa taanna kingulliutilaarlugu Kapisilinninngaanniit Sermersuup tungaanut timma aqqusinniortuuvugut takornariatsinnut aaqqissuussami takornariassanik angallavinngorlugu. Immaqa taamaasilluta aningaasarsiorneq aamma inoqarneralu annaakkiartorsinnaagaluarparput. Taava una Kapisilinniarfik eqqarsaatigisoq. Tassa taanna eriagisassarujussuuvoq soorunami ila nalinginnaasumik kapisilinniarfigineraluaraanni, pitsaanngilaq eriagineqartariaqarpoq. Soorunami immaqa aaqqissuussami taamatut periarfissiisoqarsinnaavoq kisianni uanga pitsarujussuartut isigivaat Kapisilinninngaanniit timmut taama nuannertigisoq aqqusinniarsinnaasuugut. Tassa Sermersuarmut angallassinnaagaluarpoq takornarissat. Qujanaq. Kalaallinit angallassulerlugit. Qujanaq. Taava Nunatta Qitornaaniit Mikael Ludvigsen. Tassa, Kapisillit, alianaatsorujussuarmik Kapisillit aamma isumaqavittarpunga uanga nunaqarfitta ineriartornermi peqataatinneqarnera annikippallaarujussuartoq. Takornariaqarnermi ingerlatsivii massakkut, nunaqarfitsinni najugaqavissunut malinnaatinneqanngillat. Ornigaannavippaatit. Demokraatit oqarneratut, najugaqarfissaanut sanatitsisoqarpoq, ineriartortitsisoqarpoq Kapisilinni. Ajunngitsumik. Uanga isumaqarpunga ajunngitsumik oqarsinnaanngitsugut. Kapisillit, Kapisilimmiut namminneq ineriartoqataanissaannut ikiorusunnarnerupput. Aamma nalunnginneruaat taanna Kuuk qanoq eriagisariaatigisoq. Aammalu nalitoorujussuuvoq. Mittarfissuartaarut qularnanngitsumik tamakku ornigarneqartorujussuusussaapput, nalunnginnittut nakkutigissavaat aammalu qanoq akilerlugit atorneqarnissaa inuutissarsiutiminnut ilanngullugit. Taavami nunaqarfiit sinneri, illoqarfimmi nussunnginnissaat qanoq ilissi pinaveersaartissavisi? Soorlu oqartunga aallarnisaasut, aammalu namminneq aallartitserusuttut ingammik takornariaqarnermi aamma aalisarneq takoreerparput soorlu Saqqami, Qeqertamilu qanoq namminneq ingerlalluartigisinnaagaat aamma nalunngilara nunaqarfiit allat Sermersuup nunaqarfiisa tamanna sapinngilluinnaraat. Qujanaq. Qujanaq. Taava Atassummiit Evert Geisler. Ja. Inuunitsinnut ilaalluinnarpoq imarmiunik nerisaqartuuneq. Nunaqarfimmiut tassa aamma tassa pikkoriffiat, tassuunakkut pilisarnermikkut aammalu pilersueqataanermikkut. Ila inuussutissalerinermut aqutsivik nunatsinnut oqquttuugutsigu periarfissat qalaarput, assersuut, aalisagaq pujuugaq, neqi pujuugaq, saarulli panertoq, massakkut taanna eqqartugara inuussutissalerinermut inatsit pissutigalugu kalaalimiinerniarfinnulluunniit eqquteqqusaanngillat. Pissutsit taamaattut assigiinngitsutigut nukillaarsaataasut Atassumminngaanniit Piaarnerpaamik nunatsinni nuutsikkusuppagut, nunaqarfimmiut periarfissanik qalaarput, taamaalillunilu sakkussanik pitsaasunik tunioriaannarneqartussaasut. Ilumoorpunga ekspertiupput panertitsinermut, ilumoorpunga aalisakkanik atorluaanermit ilisimasaqarnerpaanut ilaapput. Aap. Taava qanoq aqqutissiuutissavisi? Aqqutissiuutissavagut ilaa massakkut periarfissanik assigiinngitsorpassuarnik peqarpugut. Ilikartera aamma eqqartorneqarsinnaapput kisianni taanna massakkut kisianni assartuisinnaanermut tunngassuteqartoq pitsaanerusumik aaqqissuukkutsigu taava nunaqarfimmiut assigiinngitsutigut aaqqissuussiffigissagut. Ila tunumiittut aamma tassuunakkut periarfissinneqassapput. Aamma kujatitsinnut nunatsinnut tamanut iluaqutaassaq ekspertittagut atorluarutsigit. Qujanaq. Taava Inuit Ataqatigiinninngaanniit Inge Olsvig Brandt, nunaqarfiit qanoq ineriartortinneqassapput? Tassa qujanarujussuaq. Siullermik nunaqarfiit ineriartortinnissaannut, nutarternissaannullu suliniutit aallartereerput. Massakkut inuussutissarsiornikkut inerisaaneq aallartinneqarnikuuvoq, ila pilersaarusiorluni aallartinneqarnikuuvoq. Taavalu aamma nunaqarfinni najugaqartut qanimut suleqatigalugit tamakkua suliniutit assigiinngitsut ingerlanneqarlutik. Taava oqaatigisinnaavara Kapisillit eqqaaneqallattaariarmata, taanna Ice Fjord Lodge-imik taaneqartartoq hoteleq pilersinneqartussaq, aamma kommunalbestyrelsimi ataatsimiinnitsinni annertungaatsiartumik samminikuuarput. Taavalu taanna KUK Kapisileqarfik aamma assigiinngitsutigut eqqartorneqarnerani imaattoq arlaatigut innarlerneqannginnissaanut pilersaarutinik assigiinngitsunik qaqitsisoqartarluni. Sunik? Soorlu ikaartarfilerlugu ilaalu ilanngullugu. Kisianni uani oqaatigissavara. Kapisilinni najugaqartut assorujussuaq una pilersaarut nuannaarutigalugu tigunikuuaat, tapersersorluinnaqqissaarpaat, taanna hotelip ingerlanneqarnissaa piujuartitsineq aallaavigalugu ingerlanneqartussaammat taavalu aamma suliffissanik 50-inik pilersitsisussaalluni. Taava uku nunaqarfiit allat eqqarsaatigigaanni. Tassa taakkua aallartissavarput, aallartippagut siullermik Qeqertarsuatsiaat aallartinnikuuvoq taanna. Ilaatigut oqaatigisinnaavara soorlu nunaqarfiga seqinnarimmik projekti taallugu Qeqertarsuatsiaani sammisassaqartitsinissaq assigiinngitsut pilersinneqarnikuupput. Imaluunniit pilersaarutigineqarput. Taava aamma ukiuni kingullerni sisamani qinigaaffiup iluani nunaqarfinni aasakkut meeqqat aamma eqqarsaatigalugit sammisassaqartitsinerit annertoorujussuit pilersinneqarnikuupput. Assersuutigiinnarlugu, piniartut imaluunniit aalisartut suleqatigalugit meeqqat peqatigalugit assigiinngitsunik sammisaqartitsisarlutik. Aap, qujanaq. Taava tassa arlaannik allanngueqqinnianngilasi immaqaluunniit taakku attatiinnassavisigit? Tusaanngilakkit. Attatiinnassavisigit taakkua suliniutit? Soorunami pilersaarutit ingerlaartut attatinneqassapput. Qujanaq. Taava Demokraatit naatsukullammik. Det er jo det. Vi skal heller ikke gøre investorerne usikre ved at ændre retning hele tiden. Det er derfor, vi har lavet de her planer. Det er også blevet sagt med kapacitet, med Ice, med de her turisthytter. Den er allerede i gang, og vi har faktisk vedtaget den og sendt den ud i høring nu. Men jeg vil også lige sige fra kommunens side af, med bygderne, der er også mulighed for, vi har tørrestativer. Vi mangler Vi har tørrestativer allerede anlagt. Nunatta Qitornai, Michael Ludvigsen. Isumalluarsaarinersuaq ila kommuneqarfitsinni tusaajuaannarsinnaanngilarput. Nalunngilarput qanoq Kapisillit inukitsigilernikuusoq. Taakanimiullu qanoq, taakanimiuit qanoq ikitsigisut. Allatut eqqarsartariaqalerpugut isumalluarsaariinnassanngilagut Nunatta Qitornaani kommunimi iserutta tamakku isumalluarsaarisut illuatungilersussavagut. Taava tassa isumaqarput maani Kommuneqarfik Sermersuumi ingerlalluanngitsut. Tassa isumaqavippunga taamaattoq. Qujanaq, maanna tassa minutsit ingerlalertupallakkamik Demokraatiniit aallartilluta minutsimik ataatsimik naggasiissaagut. Takannaaraangama minutsit aallartittussaaq. Justus Hansen, takanna. Qujanaq, tusarnaartut aamma qinertussat. Uanga Tunuminngaanneerpunga, imaluunniit nunattakkangaanneerpunga, tanaalinnguarput qaanganili. Kisianni tattimaagu taxertit kommunalbestyrelsenimut. Uanga tuttumaarpunga anguakkagu tamattaminngaanniit. Taamatut aatertilaatinngaanniit 2009-minngaanniit tamattakki. Pingaarneqarpoq Demokraatit iseqqittussaatuni uagut tuluttuarpugut, tuleriinngittuarpugut partiit tamarmik. Oqaloqatigiissinnaavarput partiit tamarmik, kisianni aamma soorunami partiit ilaat taamaannginnertarput, kisianni uagut tunutsimaartuaannarpugut, tuttutsimaaqaavammi ilaa uanga ilaasortaattua 2008-mili, taakku angusakka Ingattami, Tasiilami, Ittoqqortoormi, Paamiuni, aamma Nuummi, aamma soorunami nunarpummiit. Taanna tuttutsimaaraanga. Eqqaamaniartigu Demokraatit aprilip 6-ianni qiiamitaartoqqissavatit. Qujanaq, Demokraatinut qujavugut, maannalu Martha Abelsen, takanna. Ja. Asasakka Kommuneqarfik Sermersuumi qinersisartusi tamassi aamma qinerseqqaartussat. Siumumiit sassarpugut Kommuneqarfik Sermersuumi qanimut inuit qanillillugit suleqqinnissamut assagut sassaappagut akisussaaffimmik siammarteqatigerusullusi akisussaaffinnik ersarissunik ilissi innuttaasut ataasiakkaarlusi pisariaqartitasi aallaavigalugit ineriartortitsinissamut suleqatiserivatsigit. Imaanngilaq kisitta ingerlatsiniartugut, sassarpugut Siumumiit 22-ulluta tamaviisa sassartut kommunalbestyrelsimi suleqatiginiarlugit ilumoormat oqaaseq ataatsimoorluta 19-iulluta kommunalbestyrelsimiit innuttaasunut sullissiniaratta. Siumut eqqaamagisiuk qinersilluarisilu. Qujanaq. Maannalu Naleqqamiit Finn Karlsen, takanna. Qujanaq. Naleqqamit 13-iulluta Kommuneqarfik Sermersuumi qinigassanngortippugut. Kommuni tikikkuminartoq innuttaasut peqatigalugit kommuni innuttaminut sullissilluartoq, kommuni siamasissumik aqunneqartoq, innuttaasunik ajornanngitsumik tikinneqarsinnaasoq saaffigiuminartoq pilersikkusupparput Naleqqaminngaanniit innuttaasut qitiutillugit suligusukkatta. Kommuni illoqarfiit tamaasa, nunaqarfiillu tamaasa ataatsimut ineriartortinneqarnissaat inuussutissarsiornikkut assigiinngitsutigut tamaasa periarfissamik pitsaasumik periarfissinnissaa anguniarlugu suligusuppugut. Soorunami kommunimi ilaasortassat kikkulluunniit partiit tamaasa suleqatigisinnaaneri periarfissaqarfigaarput, taanna aallaqqaataaniilli oqaatigiuartarparput. Kommuni ataatsimik suleqatigiikkuni aatsaat pitsaasumik angusaqarsinnaavoq. Taamaammat nuannaarpugut, Naleraalluni nuannaqaaq, Naleqqamut qinersilluarnissassinnik kissaappassi tamassi. Ja, qujanaq. Maannalu Nunatta Qitornaaniit Mikael Ludvigsen, takanna. Aamma kommunimi aatsaat qineqqusaaratta. Aamma kissaatigeqaarput aamma qinersisartut aalajangissappassuit suleqataanissarput. Amerlasuutigut takusinnaasugut malillugit uagut immikkut kommunerujussuit taamatut agguataarnissaat pingaartilluinnaqqissaarparput. Aamma Nuumminngaanniit soorlu Paamiut Tasiilaq Ittoqqortoormiullu taamatut inissisimanerat aamma akuerisinnaannginnatsigu. Ungasippallaamik sullissisoqarnera assut atugarliutaavoq. Kisianni taamaattoq isissagaluarutta pisarnitsitut Nunatta Qitornaata ilisarnaatigaa isumaqatigiissiniartartutut inissikkumaarpugut. Qujanaq. Qujanaq, minutsit suli tikinngikkaa. Maanna Atassummiit Evert Geisler, takanna. Atassut partiiuvoq inuussutissarsiutinik ingerlatalinnut siunnerfigittuusoq. Ilaqutariinnut tamanut sullissinissamut sukataaruteqartartoq, utoqqaat siusinartumik sulisinnaajunnaarnersiutillit kiisalu inuit innarluutillit pitsaasumik sullinneqarnissaannut siunnerfigissaartoq. Ilinniartut ilinniagaqarusuttullu pitsaasumik aqqutisiuunneqarnissaannut Atassut sukataaruteqassaaq. Atassummiit kommunimut Inatsisartunilu qinigassanngortippugut inoqatitta atannguassaarnerunissaat pingaartikkatsigu. Atassut qineqqusaarnermi erseqqilluinnartumik piviusorsiortumik saqqummiivoq inuk qitiutillugu sullissiniartuugami. Qinersisartut piviusorsiortumik qinersinissassinnut aalajangiinissaq ilissinniippoq. Atassut Kommuneqarfimmi, Kommuneqarfik Sermersuumi ilaasortaatitaqartariaqalerpoq tamanut pitsaasumik sullissinissaq pisariaqarluinnarmat. Atassummi piareeqqavagut nunarput kivissallugu, Atassummi sassassaagut inuk qitiutillugu. Qujanaq. Atassut. Maanna Inuit Ataqatigiit, takanna. Qujanarujussuaq. Kommuneqarfik Sermersuumi innuttaasut tamaasa oqarfigerusuppakka. Innuttaasut oqartussaaqataanerat qitiutillugu kommuneqarfipput ineriartortissuarput. Meeraaqqaniit utoqqarsuarnut toqqissisimallutik, iluatigineqarlutik, inuuneqarnissaat Inuit Ataqatigiit pingaartilluinnaqqissaarpaat. Inuit Ataqatigiit ammasumik ersarissumillu ingerlatitsinissamik pingaartitsisuupput. Ilissi pillusi sassarpugut, tusarnaassavatsigit, peqatigalusi ineriartortitsineq ingerlateqqissuarput. Inuk imminermini naleqassusaa kinaassusersiortuunngilaq. Tamatta naleqarpugut, tamatta tikilluaqqusaavugut. Kommuneqarfik Sermersooq ilaqutariinnut tamanut najoruminartoq. Pingaartikkukku Inuit Ataqatigiit qineriuk. Qujanaq. Aap, tassa taamaalilluta kommunimut qinersisartunik ataatsimiititsineq kingulleq Nuummiit aallakaatitarput naanialissavarput. Eqqaamallugu aqagu aamma aallakaatitseqqissagatta Kommuneqarfik Sermersuumi sammisat assigiinngitsut pillugit partiit sassartitaat tusagassiortumiit apeqqarissaarfigineqassapput. Tamannalu aqagu sapaammi nalunaaqutaq ualikkut pingasunut aallartissaaq. Qineqqusaartut qinersisartullu qujanaq peqataagassi, malinnaasullu tusarnaartullu ulloq tamassi naalluarisiuk. Qujan.